Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan in Webes, petsa 3 na kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mantabi, Mr. Siram Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon. Live na live kitang nadadalan sa official Facebook page kan Action Co Center. Asin nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Asin 88.7 Radyo Oragon Bira, Catanduanes. Live na live, partner. Ngunyan na mainit na. Kasunod may bagyo. Ngunyan mainit ang pagkahapunta ngunyan na Webes. Kaya mainit na hapon sa gabos na mga nag-antabay sa tuya sa radyo, pati naman sa Facebook Live. Tama partner, ang nabanggit ka na Pag-asa DOST na pagkaagatulos ngunyan, mamamati Maray ka, init kan panahon. Pagkatapos partner, siyempre dahil mainit na ngunyan, mainit man ang mga temata, mainit man ang tablet na ipapanao, may cash pa. Correct. Partner, ang urulay tangon yan, pag-uurulayan ta ining bangkay kan sarong lalaking nagadan sa COVID-19 partner. Uy, barita ako partner, nadangog ko natakot na aso si Pulturero, kaya dahil na tinahuban. Pinabayaan partner kan, ini partner na nagadan, basta sa nadaaso buot, linaog, dinaraduman sarong pribadong lubungan. Pero partner, bukas ang nitso. Ayun, bukas ang nitso. Ayan. Kung madadalang tatabi mga kaaksyon, iyan, so bangkay ka nagpositibo sa COVID-19, ini partner dyan ini ang private cemetery sa may Bugtong, Legazpi City. Sa Bugtong, Legazpi City. Pero sabi taga dyan yan sa may parte kang Piñaranda. Yes, kinumpirmar yan partner ni Kapitana Mafe. Na residente niya ining nagadanas na positibo sa COVID-19. Pero nagpapaliwanag sa pamilya na nakikiulay nga kung mapupwede da, day naman sinda pagpara Kuryanon. Pagpara Turyawon partner ta, medyo nasa maraot na sitwasyon and nasa mamundo pa sin nagkabuntakan. Ang pamilya ka ni partner, di man masyadong nakapag-asikaso, di sa bangkay, ulita, naka-quarantine partner. Naka-quarantine, oo. May sarong pa man na pamilya. Ngunyan, sisay may kasalan partner na, tasubang kay basta sa nalinaog naman sa nitso. Oo.
Basado partner sa purinarya, na di naman daang kakayahan ang pamilya, Na magbakal nagasusan ning pa kabaong. na magbakal ng kabaong, kaya igwadaanin permiso ang pamilya na idiretso na sa Nitso. sementeryo. Oo. Tapos may paliwanag kayan ang DOH partner na dapat pala ang mga biktima ng COVID na nagagadaan. Dahil piglalaog sa kabaong partner. Oo, dapat kung bakudaan Sa- nasa metal casket, Dapat na partners, diretso iyan sa... crematorium. Oo, kung bako man sa crematorium, sa daga partner ilulubog, igwa iyan ning Dapat rarom. 6 feet masa Deeper. or more. Yes. 6 feet or more. Pagkatapos partner, kung daiman, ilaagda sa cadaver, pero dapat doble. So body bag. Oo. Sabi man partner kang punerarya, nilaog na ninda ini sa nitso, pero bako na daan ninda trabaho ang pagsisiminto. Pagsisiminto. Totoo man talaga. Tatrabaho yan kan si Pulturero. Correct. Ang Ang pagsisiminto. problema partner, basado man sa supulterero, natakot man gayud supulterero partner na simintuhan na dai man nakalaog sa kabaong. Nya kumusta partner? Kasi ini medyo komplikado na ini. Kung ini nagadan sa COVID, di na-expose digdi sa mga taga-punerarya. Correct. Kaya yan partner saro sa mga pinagkakatakutan. Baka natakot sa sepulturero, tabad niya ma-expose man ako, delikado man ako. Saro yan partner sa mga dahilan kan supporterero base man partner sa pakikipag-ulay sa iya. Oo. So iyan kung magigirumduman May mo paliwanag partner. man partner, pigdadangog gusto paliwanag kan pamilya, kan ako yan da kaya, day na kayang iakomodar kan krematorium. Tapano da, grabe da ang pila sa krematorium partner. I guess saro iyan sa mga nagiging realidad na problema. Sangunyan. Kasi pera lang ang Ay, maski crematorium baga- digdi sa Legazpi City. Maski baga sa India partner, day nakikaya kan mga krematorium ang mga nagagadan sa India, kaya nga ni pigsusulo na lang ning kahoy. Totoo yan partner. Pero ang DOH pigsasabi na igwang pagbalgar partner kung araw kay ni ang nangyari kasi ang sarong bangkay na nagpositibo sa COVID-19 dapat talaga partner duwa lang ang pwedeng gibuho na proseso. It's either na i-cremate, ikaduwa May saro pa na ilubong issue dyan diretso sa partner, daga. may saro pa na issue dyan. Di ining COVID patient na ini nagadan sa ospital. Paano na i-turn over kan ospital sa pamilya subangkay kan nagadan? Na samantalang garubawal yan. Actually partner day naman siya naano kan pamilya. Day naman After na day na. Kasi nga ni, direkta naka-quarantine ang pamilya, kaya nga day na asikaso partner. day na si kaso. Ayun. So, iyan ang kinakahandalan ni Kapitan Mando Toledo kan Barangay Bugtong. Oo. Syempre, ito bagang And pribadong kunyan, sementeryo kung dadangugon located mo, duman sa barangay. Kung dadangogon mo, so pahayag kan DOH, may violasyon sa lado kan pamilya. Kampunerarya partner. Kan punerarya. Di papaano man ini, partner. Si isayan may paninimbagan, si isayan may kasalan. Allegation partner kan punerarya, igwadaanin pagtugot kan pamilya na idiretso na duman Sa nicho. Oo. So yan, medyo kuyan ini partner, medyo kakaibang istorya na medyo naging makontrobersyal ining tungkol sa bangkay kan nagadan sa COVID-19. Hanggang ngunyan partner, si Kapitan Mando Toledo, dahil pa talaga nauulian. Tapos syempre ngaya, bako ngaya yan, araw kayan dapat ginigibo. First time ngayon yung mangyari, digdi pa sa sayang barangay. Bata, yan pala nalikod kang nitso, may mga harong. May mga harong. Oo. Syempre, Residential area. actually, pati mga residente dyan partner, nahandal din na Tapos, araw kayan sa sitwasyon. Ang sabi pa kan DOH, pag nagadan ang tao dahil sa COVID-19, dahil siya pwedeng ilaog sa lubungan na araw kayan sunitsong nasa luwas. Dapat so nakalubong, Ayo. 6 feet below the ground. Yung nga na yan partner, minimum. dahil dapat nakalag sa mga compartment. Yan. Oo. So mga kababayan ta nag-antabay anuan sa indong reaksyon digdi sa istoryang ini, anuan sa indong masasabi, si isay daw sa iling nindoan may kasalan, ta nagkaarog kay ni ang sitwasyon diyan sa sarong bangkay kan biktima or sa sarong bangkay na nagadan sa COVID-19. Yan, pasimplehon ta partner sa mga viewers dyan. Magpaabot ka mo kan sa inong komento, sentimiento. Ano ang sa inong sentimiento? Manong udigdi sa pangyayari partner? Ano ang sa indong reaksyon? Ano ang sa indong masasabi? Correct. Oo. Babasahon mo yan tabi, ta karapatan nindo na ihiras an sa indong mga sentimiento kami man, diskresyon, trabaho na basahon niyan para sa karaman kan publiko. Ano daw kung apudan ta si Kapitan Mando Toledo? May number ka ni Kapitan? Pwede man partner, oo. May number ka ni Kapitan? Sige. Interview ta si Kapitan Mando kan Barangay Bugtong. Oo, pero sa mga nagdadalan dyan, pwede ka mo paabot kan sa inong komento, reaksyon. Tanganing mabasa tayo yan, partner. Ano may mga Toledo. nagkuya na?
bukas daw partner. Habang piga-apudan mo si Kapitan Mando Toledo. Basa kita partner. Ayan, basahan na partner Sige, ang mga basa. reaksyon, komento dyan, pagbati. Si Mary Grace Mendina Arienda, mga taga-Biga Legazpi City, nakaantabay sa tuya ngunyan. Si Joy Z o Z Joy, Jen Juneda, taga Basagan, Tabaco City. Si Apraim Rojero Reyes, nakaantabay man ngunyan. Si Marian Dagta, good day po. Estudyante ini, grade 6 si Marian. Si Amy Bungkul Mujuneda, ganoon ang gana na ini. Si Kuyan, Ninya Rimural, ini ang masugid mong tagapagantabay. Partner, anita, makakaulay tangon niya nasa linya, ang ago mismo partner kang naganan sa COVID-19, itong nilubong dyan sa may parte kan pribadong sementeryo sa Bugtong. Maray na pagkahapon tabi, ma'am? Yes, ma'am. Opo. Ma'am, ano po ang sa imong pangaran tabi, ma'am? Christy Bilon po. Christy? Bilon. Opo, ma'am. Ma'am, sa nangyari po na araw kay ito po, ma'am tabi, ano da po tabi ang sa indong reaksyon ta according tabi sa purinarya, igwada tabi ning pagtugot gikan sa indo na ilubong na sa naman ang sa indong agom na dai po nakalaog sa kabaong asin idiretso na tabi duman sa naunang bitan ng nitso. Ang inot po kaiyan, daimi po iyan, habo kami kang araw kaiyan na proseso. Dahil po ang gusto may cremation. Tinda po ang nagtataram na daing bakanting pag-cremate Sabado pa. Okay lang niya ako, maski Sabado. Mabata nga ang gadanindo. So ang gusto ko niya ako, pwede i-freezer. Dahil nga kaming available na freezer. Ngunyan, nagparataram ang management na may freezer sila. Na priority nanda ang kuhay. Nakadaninda kami tinauan ki chance na ma-cremate ang agong ko. Sala ang news ninda, sala ang pigtataon ninda, aputon mo na ninda ang pamilya bago magtao kikwan. Sala po ang pigkaparataram niya. Kaya kami pinauwan na mag-cremate ang agong ko. Opo. Pero pigigiit ko po sa inda na cremation ang gusto kang pamilya. Yun na po ang napagbururunan. Ang tinaram ninda, dahil sindang tinaram sa muyang presyo. Natigbaybas mi ang presyo ninda. Dahil sindang tinaram sa muyang ang presyo na iyan. Dahil may aram ako, na libre mang isa na iyan, nakuan, kung dahil may man kaya, pero kaya mi po, kaya nga ni pigigiit mi po na cremation ang agong ko. Opo. Taro ka, pinabayaan ninda, nang gusto sabihin ninda, sinda nagabos ka iyan. Subuot mong sabihon tabi, ma'am, decision tabi or may pagbalgar sa lalo tabi kan punerarya? Yes po, kami po pigigiit ko ang sabi ninda, daing freezer. Mabata ang pamilya nindo, Sabado pa ang kwan. Ito nagtataram daw sa istasyon nindo, ang punerarya, na priority ang COVID patient na nagagadan. Tapos, igong freezer. Ngunyan, kami pang sa salaon ninda, napag-desisyonan may cremation talaga, cremation ang gusto mi. Kung pwede sa dibuhan nindo kay paraan kung paano mag-cremate ang agong ko. Opo. Ngaya, ma'am, dai naman ngaya. Opo. Sa araw kani tabi, ma'am, sa araw po kaning sitwasyon, sa iling tabi nindo, ma'am, igwa po ni nalabag sa kamauotan tabi nindo na ipasairarom tabi sa cremation an sa indong agom. Iyo po. Opo. Sa araw kani, ma'am, ano tabi ang plano nindo tabi, ma'am, sa lado tabi kan purinarya? Maghapot lang po muna ako sa ngunyan po, dahil pa kami nakakahiro dahil nasa quarantine pa po kami ngunyan. Kasaswab pa lang po, dahil may paaram kung ano ang resulta. Pira pa po. Saka na lang po pag nakahiro kami. Pira pa po kamo na kapamilya mo naka-quarantine ngunyan, ma'am? So aki ko pong nurse, naka-quarantine po siya duman sa hotel. Nasa Tanchuling po siya ngunyan, naka-quarantine, pero actually maray na po. Dahil alaga man po siya kang hospital. Tapos siya po ang nag-atamang kang papa niya before 4 days siyang nasa Tanchuling. Duman po siya na-confine bago transfer sa BR. Opo. Kami po digdi, so bali po, 5 lang kami. 5 kamo, oo. Opo. Ya, kumusta po ang pagmati nindo, ma'am, na kamo na ngani so nagadanan ki kapamilya, medyo arog pa kay ni ka kontrobersyal ang pangyayari. Yung ngani po gusto milinigon, haloy na po kuta, kaya lang dahil po. Po one time maraot kami pamilya kan agong po, maraot namin. Actually po, dahil paninda na aaraman, pero pigpapaaramin na daimi iyang pinabayaan. Sigigiit ko talaga na cremation ang salvation ang habo mag-cremate agong ko.
Sa kulong tindang rason. Opo. Kulong tindang rason. Nay, ano po tabi ma'am ang sa imong mensahe po sa Salvation Funeral? And duman sa mga Dapat tao. po. Dapat po, nag-review ko to interview niya. O dapat po, palan, tinaonin do chance na priority pa lang yung dito. Tatapo ang araw ka, nagihan na nga ni araw ka ng sitwasyon. Bigla, day pa nindo, kumbaga, ay ng pagtabang nindo. Sa ano man po ang mensahe nindo ma'am sa DOH at saka sa lokal na gobyerno kan Legazpi? Sa DOH lang po siguro. Opo ma'am. Ano po, so proper lang po na fan. Sa iba mo po kami aram pa araw kaiyan o na fan. Siyempre po, sinda na ang bahala po ta kayan, kang mga araw ka na nagagaradaan. Sinda naman ko ta po ang magbalasaw ka para maninda araw kayan. Pamilya, siyempre mga quarantine iyan. Sa parehas man lang po iyan sa fan, sa syudad. Opo. Sa lokal Ma'am, na- ano po ang sa indong namamatean ngo niyan? Garo po ma'am, nagkapira po sa publiko pig tapok po sa indo itong mga negatibo tabing reaksyon. Ano po ma'am ang sa indo tabing masasabi? Aramon mo na ninda ang both side. Puro sinda sa one side. Nungo na araman ninda. Aramon mo na ninda ang side ni. Araman nga ninda na kami dahil pa nakakahiro. Pinapunta ko galing sa aki ko gabos dan anyos sa pagkakas. Magsaro na kamo. Makulas ko yan ang ako. Na gusto ko interview na ako para maaraman ang side ko. Dahil makulog nga ni po sa nangyari sa muyang ininyo. Para pagka ng pigikibo. Opo. Okay. Ma'am, ang bilog po na ang staff kan Action Call Center tabi ma'am nagpapaabot po ni na pakikidumamay. Condolence tabi sa indong pamilya. Salamat po. Apo. Salamat. Apo. Salamat po sa gusto ko lang po malinaw ang issue mi na dahil kami nagpabaya sa pamilya ko. Opo. Salamat po ma'am sa indong tabing Salamat po. panahon Salamat. asin oras po ma'am. Okay. And partner, para manduman sa Funeraria Salvacion, bukas po ang linya kan tabang ora mismo Action Call Center. Kung may gusto man kamong ipaabot na paliwanag, eksplikasyon, mapadapit digdi sa isyong Iyan, ini, oo. mga kabarangay, mga kababayan. Kaya kung nagantabay sa management kang Funeraria Salvacion, open po ang samuyang linya digdi or pwede kamong magdigdi para magpahayag kan sa indong lado. Importante yan partner na makuata ang lado kan Funeraria na pigbabanggit kan pamilya na nagadanan Pero na ang sabi ni Mrs. Bilon, dahil sinda naging pabaya. Ang di kami kamautan nagpabaya. ninda, ma-cremate an sa iyang agum. tama. And ang sabi kan nagadanan partner, aram naman yan kan DOH na di kami makakahiro, na quarantine Oo. kami. Dapat kaya, sinda naman kutan na ngayon kan Yan ang ikinakamundo ko partner. Given na ang pamilya talaga kang nagadanan, Di makahiro. nag-positive sa COVID-19, syempre, iko-quarantine, di Tama. makakahiro. Oo. Sisay ang dapat na umasikaso or mag-extender nin serbisyo or siguro tabang. magserbi ining wake-up call. Correct. Sa mga masunod pa na mga insidente. Pag-arong kaya na nagadanan kaning kapamilya na may COVID, siyempre naturalmente sa contact tracing kamo na mga nakasalamuha. Correct. Not Ika-quarantine permi, kamo. correct. O sisay mo niyan ang in charge. Sisay mo niyan ang may cargo para mag-asikaso kan kapamilya na nagadanan. Iyan ang ikinakakandal ko partner na dahil taman pigahagad na madugangan pa ang araw kaya ng mga sitwasyon, mga senaryo. Pero sana man, maging wake up call ini sa LGU, sa Department of Health, asin sa ano pa man na mga nanunungdan. Sa gabos na ahensya Correct. na may koneksyon. Si Isay ang dapat magtabang o maghiro pag araw kaya ng mga sitwasyon. Oy, Marian Dagta, masiram na hapon. At siya partner, purbaranta na makontak ang Funeraria ang Salvation partner. May number ka man sa Funeraria. May balansita partner ang Kompleto mga ka, sitwasyon. kompleto ka partner sa mga numero. Siyempre partner, ayan. Basa muna kita din mga komento. Ako po si Jean Juneda, taga Procdos, Basagan, Tabaco City. Hello Jean Juneda, maraming pagkahapon man kay Marian Dagta, kay Emmy Boncolmo Juneda, kay Joy Mary, maraming pagkahapon. Si nakatutok man, maraming pagkahapon tabi kay Patricia. Patricia kan
Camarines Sur, San Jose Pili, Camarines Sur. And syempre, magpadagos lang kamo sa pag-comment kung anuan sa indong reaksyon, anuan sa indong masasabi digdi sa mga tema na pinagtutukar mi ni partner digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Action Call Center. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana nin tablet, may manggagana pa nin cash, kaya tutok kamo, antabay kamo, magpartisipar kamo, magsubaybay kamo, and magsunod kamo sa mga mechanics na nga rin kamo man ang manggana sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Co online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Co online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang
tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon na makakaulay ta na cremation in charge kana salvation na Funeraria salvation. Funeraria Salvation. salvation. Ah. Kay banta nasa linya si Sir Joseph Mar Orfano, ang cremation in charge. Maray na pagkahapon tabi, sir? Maray na hapon po. Opo. Sir, nakaulay mi tabi kasubago an byuda kay ni tabing nagadaan na positibo tabi sa COVID-19. Si Mrs. Bilon. Opo. Sir, ano tabi an reaction tabi nindo na pigsasabi tabi ni Mrs. Bilon na yaon da tabi an kapabayaan sa indo tabing lado? Pabayaan. Ang nailing ko, ma'am, pag-uman naman po na pabayaan ito kasi nag-assist po kaming marayon. Kasi pinapili ko siya sinda nung choices. Ang kaurong ko talaga po kayo ni sarong aking niyang nurse. Nurse daw ito eh. Kina siya, garupi ganuan lang siya, 50 lang siya sa mama niya. Tapos nung mga aluy-aluy na, mga kinahaga na yata, naka-duty yata so akin niya sa nurse sa San Julin. Sabi niya, sir, sorry niya sir, dahil kanya na natimbag na naka-duty po ako. Tinausap ko sa number ni mama niya. Ito na lang sa uron ko. Opo. Pero sa pagtaram ninda na so text baga po na pinapili ko kaya sinda, sabi ko, gusto na ninda cremation. Sabi ko, ma'am, ang schedule natin, naroon po kayo ni. Medyo dahil man gusto ninda yata, medyo rayo-rayo, kaya nagpili sinda for burial na. Dahil po man siya tinaram na direct burial sinda. Ang pigiin sister po ni Mrs. Bilon na ang gusto talaga ninda is ma-cremate. So, ang pigtataram da tabi nindo sir na wala ka mong available pa na pwedeng mapagbugtakan kan bangkay kaya kamo da tabi ang nagdesisyon na maidara na mismo duman sa nitso. Dahil po ako ma'am nagsabing wala mabutangan. May morgue po kami. Pwede naman po ako niyan. Steady naman sa morgue. Tinawag ko lang po siyang schedule na siguro abo niya medyo arayo-rayo diit. Sa gusto niya, kaya sabi ko sa niya, ini mamang schedule me sa cremation. Pinapili ko siya, tapos pwede siya i-direct burial. Kaya ako nagtaram sa niya na i-direct burial pa na lang. Kaya ako sa niya nagtara, ang kakauron ko sa so aki, pakuman siya, so nurse na lalaki. Pero tabi sir, aram tabi nindo ang mandato kang DOH na pag ang sarong bangkay nagpositibo sa COVID-19, day po siya pwedeng ilubong or ilaog sa nitso, ang dapat ka ni tabi daan nakalubong sa daga or i-cremate. Aron kayo nga ni, ma'am, sinda po ang pinahanap po kaya sementeryo. Dapat sinda sunod coordinate na lang po duman. Kasi sinda pinahanap po kami, makuha lang po nung gadan. Kung sa inang na-choice nila napili, duman na mo dadaraon lang. Opo. Sir, kung aram tabi nindo ang arog kayan, ang sa indo tabing lado pigbabanggit nindo, nakamo, or sinda ang nagpili nin sementeryo. Pero tano tabi, sir, taso staff nindo na nagdara tabi duman, iwinalat mo yung giraray sa laog sa nakang nitso. Araw kayo ni ma'am, actually, bago man po sa winalat, pag yuman po ma'am, duman sa sepulturero, linaag duman sa matanos, bago man niya ito sa parang sinasabi ninda na gano'n niya pinasura na nga, matanos siya ito linaog ma'am. Tapos, pag laog po duman, di tinaraman na nung tawa naman na sa sepulturero, sir, ikaw naman sir, ikaw po masiminto. Sabi nung sepulturero, ay dahil i-absent magi po, bago po yung trabaho, iyo yung tinaram nung sepulturero. Tapos, pag nagali na kami, nagparang na kami sa sepulturero na mali na, kamay ko po ang pangaling isa ro sa PR. Tapos, pinayaan man ng sepulturero. Kaya kung magkasano, yun yung winatak na naman sa sepulturero, siya pa sa nagali. Oh, subot mo sabi yung tabi, sir, ang kapabayaan niya yung tabi sa lado kan sepulturero. Pa dati, so, ayun po, kung pagkasano, so, kini ko na mo na duty na mo na alis sa hospital na gadan, diretso na po dito, linaog na mo na matanos. Tapos, sa sepulturero, ito siya nagpaya na sa kami, nagali na, tapos siya si duty me, na inaiatod na lang mo sa Santo. Opo. Sir, sa pangyayari tabi, ang basol kan barangay kapitan, kan mga residente, kan pamilya tabi, kang nabayaan, solamente tabi, direkta pa sa siring tabi sa punerarya sa indo tabi. So, ano tabi, sir, an stand tabi nindo digdi? Balen, masasabi ko, bali, masasabi ko sa ma'am, so hindi ko na ako ma'am, pag umat kami nagpabaya, inano man ako sa tamang, Mr. Orpano? Kung sa inakampusan ko dadaraon, duman naman pigtara. Mr. Orpano,
sakop pa ba kan punerarya so pagsarado kang nitso o pagsiminto? Pako po. Sa sepulturero na ito? Sa sepulturero na? Ang gusto nga ninong sepulturero po, sir, na kami na daw ang magsarado sa to. Napakuman trabaho ito noong mga tauhan, may. Opo. Sir, in terms po, pag-arog po kanina, positibo sa COVID-19 yung nagadan, ano tabi ang risk or daratabi kani sa mga kataraning na mga harong, so mga residente tabi, siring man tabi, susupulturero o so mga staff tabi nindo na nagdara pa si siring tabi sa sementeryo? Bali, sa mga katauhan ko kaya, naka-PPE naman. Sinasabi ni General sa kuya, sa pater, basta ngayon nakapalot naman siya, wala naman baga siya, so ano niya baga, so laway niya baga sa uron mo, sumarot na ding buhay pang tao, yun delikado, yun daw pa ko naman delikado. Yun ang sabi ni sa pater sa kuya. Okay. So, para po sa Indo, Mr. Orpano, day kamong pagkukulang kung kamo anaputon sa lado kang punerarya. Ano po, sir? Kung kamo po anaputon para sa Indo, day kamong pagkukulang or kapabayaan sa nangyari. Naputol partner, apo ng tagiraray, okay. Ang pigbabanggit partner, kan lado kan punerarya, egwang kapabayaan, susupulturero. Tapos, sa pamilya man partner, kumbaga, na-delay da sa desisyon na ipakrimit na sa naman. Di open man ang linya ta para sa sepulturero. Baka may number ka partner kan sepulturero. Kaso bago, partner, may number ka kan byuda, may number ka kan punerarya, sepulturero, may number ka. Partner. Alam partner, igwa, pwedeng ang tagibuan taning paagi para makano ta. Kasi, anong pangaran kan sepulturero, malay mo partner? talaga, ang naging initial reaction kan sepulturero, natakot sa partner. Natakot ha? COVID? Oo. COVID baga? Hello, sir. Pasensya tabi, naputol kita sa linya. Sir, ang kahaputan mi tabi, sir, sa iling tabi nindo, dai pong kababayaan ang lado tabi kan sa Indo tabi, sa Indo punerarya. Ang nahiling ko man, ma'am, so nalubungan daw yata po, sabi ng DOS, dapat daw, pagkumando man sa simento, dapat daw, okay daw, dapat positive po ito. Yun lang po itong tinarami. Yun pala yata po ang naman na nabot. Sir, sa arong tabi kani, sir, na sitwasyon, sa arong kaning pangyayari, ano po ang dapat panindong gibuhon? Tanganin kung baga, so pagbabasol sa Indo tabi, ma-divert. Ano po tabi, sir, Ani po, ma'am, pag-ikwa po, hindi directorial na, makontak na ako kay ma'am na Jackie Calamot, Charles, kandidat po kan Ligasbay, na para siya matabangan kung saan pwedeng ilubong. Tanaram po sa pawag na po siyata po, ang sabi sa kuya nung sa Rungal daw. Sungon tabi, sir, subangkay, inilaog na muna sa kabaong. Tapos yaon pa man giraray tabi duman sa sementeryo. Yaon po siya, nasilaon na po, na simento na. Ayun. So, ang plano po nindo, pag nag-contact na tabi ang sanidad, si Ma'am Calamutcha, plano po tabi nindo ining ipalipat sa pawa? Kung depende sa pamilya. Ipalipat naman. Hindi po, ma'am. Kung ano po, ma'am, kung pwede pa po siya tanggal naman, kaya dapat, kung gusto niyo ipalipat, contact na ako kay ma'am Natal para mailipat naman, na maalit naman. Okay. So tabi, sir, kung igwa tabi ka mo, sir, ng mensahe sa pamilya tabi kang nagadanan, go ahead po. Ay, ma'am, ako kaya po, ma'am, so sa pamilya po nung tinaram ko lang po, so siguro naman yun lang po ito. Ang sala lang po ito, ma'am, so nila, duman sa linubungan, sa kondo kaya po, yun ito sa piling nila Kaya duman lang kami na kung pagkatano po, yun ito sa napili ng pamilya. Kaya duman ako kami po, nagtubod dahil na gano'n na lang, na-diretso na lang, na Campo Santo, tapos ay ali sa BRT test, diretso duman po, linubong may. Di na po, ikinil ko lang po, igwa kayo sa Facebook, nagluluwas po, ma'am, na ito daw nagadan, ali daw dito sa Muya, na sa ginawa mi daw, ali dito. Tapos, kaya na daw kinaya ng cremation. Kaya na daw, linahag daw sa garbage bag, itinapon sa na daw duman. Ito na po pasabi sa Facebook. Opo. Kiklear ko lang po, ito po, bako ito ani din sa Muya. Direkta po ito duman sa hospital, kinuwami. Nung ready na po sa Campo Santo, dinara na lang po namon sa Campo Santo.
sa tarong-taro pa po, dahil man nagtatao po ang BR ng garbage bag, puro kada bag, sa may pundo yan. Opo. Sir, ano po ang mensahe tabi nindo kay Kapitan Mando Toledo na saro po sa nahahandal bilang pamayo-tabi kan barangay? Bali, pick up, ma-schedule na may maduman, para i-clear po man po. Dapat madangog man niya sa side hamon. Bago so, dito lang po. Opo. Sige po, sir. Joseph Mar Orfano, ang cremation in charge. Maraming salamat tabi, sir, sa indong panahon na sin oras. Mabuhay tabi ka mo. Thank you po. Okay. Yeah. So yan man so lado kang punerarya. So tipulturero. Opo. Atyan partner, try ta. Dahil daw partner, baka dahil man sinimento kan sipulturero, ta baka dahil supply ng simento. Ikaw daw partner. Ako sa iling ko talaga partner, natakot. Nagkaiguan ng takot ang sepulturero. Okay, dahil naarab ang gigibuhon niya sa araw katong sitwasyon. May pangapudan kami kung si isay man po tabi so sepulturero dyan sa Bugtong. Bukas po ang studio para magdigdig ka po, para magpaliwanag or mag-upload ka. Magdara ka na ning palita diretso. Oo. Tapos anuhon mo man ang sa imong lado ta baka saro ka kaya sa mga nababanggit na rason kung totoong nervyoso ka. May mga istorya na matataktun kang mara kaya nagdulag ka. Oo, salamat sa tabang mo tabi, Sir Tope. Oo, sa Karayang Buot. Karayang Buot, ayan. Sige. So, bukas man sa sepulturero tabi, bukas man ang samuyang linya. Magpaliwanag ka. Anong naging problema mo? Para maklear mo man ang sa imong sadiri. Tapos, siyempre, parte ka kan mga nababanggit. Daing baybay, daing simento, daing gamit, o ano. Ayan mga ka-action, paliwanag. Basa, partner. Kan lado kan purinarya, siring man sa pamilya kang nagadanan. Ako po si Sophia Cruz, taga-Bangkilingan, Tabaco City, maray na pagkahapon. May naling ako digdi partner na comment, manong guduman partner, na sana daa, lubungo na sana ning maayos, na irak man daa, sa pamilya na nagadanan. Iyo. Actually, kung ikaw man talaga sa kapamilya kang nagadanan partner, nagadan pa sana pagkatapos medyo niyuyug-yug kang unyang kontrobersiya. Correct. Medyo tabangan dubli ang tama sa imo. Partner, sabi ni Nina Rili Moral, tabangan na lang po kan gobyerno na mapamaray o mapasatama ang lugar kung sa intamang ilubong. Balikan ko nga ni partner so piguro nang ta subago. Magserbi ining wake up call. Correct. Nagadan so tawo, may COVID. Natural so kapamilya day makakabuilo. Iko quarantine. O sisay ngunyan ang mamamahala. Sisay ngunyan ang mamaniobra partner. Sisay ang ahensya di gobyerno na mamamahala pag-araw ka ng sitwasyon na ang pamilya dahil makairo pa siyempre masunod sa protocol. Tama. Okay. Sabi man digdi ako, good day po sa Action Call Center. Pwede po ba ako sumali sa inyong programang Educational Assistance? Sige. Pwede. Tabang sa edukasyon. Ako Bicol Party List, igo talagang Educational Assistance. Okay. Ngunyan, partner, dahil... Ay, partner, bisado mo si... Iyon na nga niyang mamundo, partner, ngunyan na Webes. Ini ang episode ta na puro gadan ang pag-irestoryahan ta. Ining nagadan sa COVID na daily naog sa kabaong. Ngunyan naman may istorya ka naman, partner. Sabi, may nagadan na naman. Midbid mo, partner, si Sara Macandog Isaw. Iyo yan, partner, kung di ako nasa sala, so bisita tadig din na dahi nagdadakula. So, chinek pa ni Dr. 28 years old na siya, partner, pero ang lawas niya... So, chinek pa ni Dr. Chris Yanan. 28 years old na siya, partner, pero ang lawas niya pang baby. 28 anyos. Pero ang sabi nga ni Doc, ang normal na may mga kaya nag-aabot lang talaga sa mga 20 years old. 12 nga ni partner, 12 to 20 years old. So yan nakalampas, 28 years old. So, mamundong istorya partner, mamundong bareta, ta si Sara Macandog Isaw. Ang aram ko partner, dahil pa kita nagpupuon sa Action Call Center, pigsusubaybayan mo na ang buhay ni Sara. Po partner, kasi nakaabot sa karamanta na ang pamilya ni Sara nangangaipo talaga ning tabang. So sa paagita partner, naihatod ta ang impormasyon kay Congressman Saldi asin dagos man na tinabangan kan Action Call Center asin kan ako Bicol Party List. Ngunyan di kaso rin binawian ning buhay partner. Kan nakaaging semana partner, binawian ning buhay si Sara Macandog Isaw sa edad na 29 anyos. And dinumanan mo mismo sa Dunsol. Duman sa Imagaan Dunsol Sorsogon, kay bahan ang Action Call Center team, ang tabang ora mismo team asin ako Bicol Party List staff tanganing ayudahan partner na nabayaan na pamilya. Sige. Dalanon tayo ni mga ka-aksyon, kita mismo nagpasiring duman sa barangay Imagaan, Dunsol, Sorsogon.
Sa kabila ng nagagalit na panahon dahil sa bagyong Dante, minabuti ng Tabang Ora mismo team na tumulak papuntang Donsol, Sorsogon. Nakarating kasi sa Action Cost Center ang balita na sumakabilang buhay na si Sara Isaw. Si Sara ang isa sa mga unang natulungan ng Tabang Ora mismo. Gabi na nung makaabot ang team sa bayan ng Donsol. Ilang minuto pa at naabot na din ng team ang bahay ni Sara sa kustal na barangay ng Imagaan. Masaya man kaming sinalubong ni Nanay Merly, ay kita sa kanyang mga mata ang paghihinagpis. Sobrang mamimiss ko siya kasi sa pagtulog magkatabi kami, hanapin ko talaga siya. Sobrang bait niya, hindi siya sa akin nagpa-problema. Ang pag-aalaga ko sa kanya na hindi ko talaga siya binibitawan sa kanyang sitwasyon, sa kanyang kalagayan. Talagang sobrang napakasakit sa buhay ko na nawala siya. Hanapin ko talaga siya. Kasama ng aming team ang Ako Bicol Party List. Bitbit namin ang kaunting tulong para sa pagpapalibing kay Sara. Malungkot man, ay labis ang pasasalamat ni Nanay Merly sa tulong ng Ako Bicol Party List sa kanyang pamilya. Kwento niya, kahit noong nasa ospital na, ay hindi tumigil ang tulong ng Ako Bicol Party List. Nagkaroon po si Sara ng tulong ng Ako Bicol. Cash po. Nakuha ko po. Opo, kasi may contact po na pino-forward kami doon sa ospital ni Sir Efren. Partner, saro na naman na makabuluhan na aldaw. Kung maaalala, Marso 29 nung maging bisita sa Tabang Ora mismo ang mag-ina. Para sa hiling ni Nanay Merly na magkaroon ng sariling stroller ang anak. Ako po nagpapasalamat sa tulong ng Ako Bicol Party List na hindi kami pinabayaan ni Sara. Simula nung natuklasan si Sara, talagang hindi kami tinitigilan ng Ako Bicol Party List. Binabalik-balikan si Sara dito. Maliban sa stroller, nabigyan din ng iba pang pangangailangan ang pamilya at maliit na tulong para sa negosyo ni Nanay Merly. Nagpasalamat po ako kay Kong Elizalde ko at kay Kong Pido, kay Ma'am Reme. Salamat po sa lahat ng mga staff. Salamat sa Ako Bicol Party List Action Center. Dahil ang mga biyayang binigay nyo sa amin ni Sara, sobra-sobra po. Nawala man si Sara, ay mananatiling buhay ang alaala niya sa kanyang pamilya na lubos na nagmahal kay Sara sa loob ng 29 na taon. Mamundo partner, kay puhan tanggapon na ang Pero buhay talaga kang tao. Naluluha ka talaga, partner, na Kasi papaydi ka. nagkaigo kay taning attachment. Yung nga kasi nasa radyo ka pa kay ito, partner. Pigan tabayanan ko na yan na garo saro yan sa mga sinubaybayan mo talaga ang istorya ni Sara. Iba kaya partner itong simpleng ngirit baga kan aki na gustong magtaram pero dahil niya mailuwasan sa iyang sarong banda, emosyon. partner, may mga bagay na nangyayari sa ibabaw kang kinaban na dapat ang tanggapon. May mga bagay na kung minsan kay puwan tang ako una hanggang digdi na sana. Magabat pero partner, sabi nga ni Baga, sa gabos na pangyayari may mga rason. Oo, may mga rason. And ang gabos na bagay talaga, partner, nagtutubod kita na may kanya-kanyang hangganan. peryodo kung hanggang sain. Sa kasaysayan ni Sara, sa buhay ni Sara, nakaabot siya sa pagiging 29 anyos, hanggang dumanas na, partner. Siyempre makulog sa lado kan pamilya and sa imo ngani na nagsubaybay ka kan siring kaan na nangyari. Pero ang importante, partner, kan an problemang yan nakaabot digdi sa Ako Bicol Party List, nakaabot sa Action Call Center, dahil nagduwa-duwa si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin na ayudahan, alalayan, sa abot kan kakayanan kan Ako Bicol Party List. Maugma ako, partner, kasi according kay Nanay Merly, ang nawara si Sara, pero hanggang sa last na
inangos ni Sara. Hanggang sa uling katuwang ang Ako Bicol Party List as in ang Oo, Action Co Center. Nadangog ko nga ni Duman, sabi kanina, hindi kami tinitigilan. Ng Ako Bicol. Binabalik-balikan kami. Kaya labis ang labi partner ang pagpapasalamat kan pamilya ni Sara kay Congressman Saldico, kay Congressman Pido kan Ako Bicol Party List. Ibig sabihin niya, partner, hindi tinitigilan sa pagtulong at binabalik-balikan sa pag-ayuda, pag-alalay. Yes, opo, partner. Kaya mati kang ina ang pagpadaba kan Ako Bicol as in kan Action Co Center kay Sara Macandog Isaw. Yan po, mga tugang, ang duwang istorya nin kagadanan. Ngunya na pagkaldaw sa episode na ini na medyo, sabi ko nga ni kakaiba, tapuro gadan ang duwaming inot na tema ni partner. Pero sa pagbabalik ang tabang ora mismo, duman naman kita sa maugmang parte ang pagtaunin tablet at saka pagtaunin kas. Kaya ang tabay sa nakamo, mag-comment kamo, mag-tag kamo, mag-share kamo kan programang Tabang Ora Mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, matawan, magatulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa mo sa samuyang barangay.
dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo sa puntong ini mga ka-aksyon as in partner. Ade, tapos na kita sa mga gadan. Sa pamundong parte. Okay, digdi naman kita sa pinaka maugma, buinas Yes. na parte kang programa. Mga ka-aksyon. Smile ka na, partner. Smile ka na. Smile. Iyon na, partner. Medyo namumundo lang ako, partner. Tarog ka to sa pangyayari. Anyway, mga ka-aksyon, ini na ang maugmang parte kan sa tuyang programa. May manggagana ni brand new tablet. Si Sayan! Congratulations sa estudyanteng si Aldwin Jade Aguilar. Aldwin Jade Aguilar. Ayan, partner. Guwapo. Ano ang mensahe niya? Guwapo, partner. Taga-rapo-rapo ini. Pogi. Yan. Ang sabi niya, good afternoon, ma'am and sir. Ako po si Aldwin Jade Aguilar, grade 9 student of Rapu-Rapu National High School. Sana po ako ang sa indong mapili. Kay puhan mi po kaya ki tablet, imbis na magamit mi sa samuyang module. God bless po, Congressman Saldico. Sana mapili mo po ako, sir. Taga Rapu-Rapu ini. Ayan. Taga Islang Banwaan Banwaan kan kan Rapu-Rapu. Albay. Congratulations, Aldwin Jade Aguilar. Ika ang samuyang maswerteng tablet winner. Paano manggana ng tablet, partner? Paki-explica Ayan, giraray. Aldwin, kung paano mo ma-claim ang sa imong brand new tablet, alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano asin kung nguarin mo marireceive ang sa imong brand new tablet. Sa mga student man na nagmamauot manggana ni brand new tablet, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page Action Co Center. Ayan, kinakaipuan man nindong mag-comment sa muyang live episode. Kung nata kinakaipuan nindong manggana nin tablet, dapat yaon duman ang rason kung nata dapat kamong mapili, asin dapat yaon ang pangaran kan sa indong eskwelahan, asin grade level. Dahil paglingawan, magtag ding tulong kapwa estudyante. Ayon! Kasimpling maray kan explikasyon ni partner, klaradong partner, baka may mga nagko-comment pa dyan. Ayan. Bago kita magpasiring sa mga Ang sabi sa ni Marian Dagta, good day po. Ako si Marian Dagta, nag-aaral sa Bangkeron Elementary School. Sige lang. Wow, congrats po, sabi ni Nina, really moral. Congrats da kay Aguilar, Sunanggana. Good day, ako po si Marian. Sige, Action Co Center, sana matabangan man po ako ako Bicol sa maabot kong operasyon sa June 15, Pambakal, Kibulong. Uuperan po si Yet Evangelista. Sige lang po. Marian, Emmy Boncolmo, Joneda mo rin ang pagkahapon. Oh, yan, nakulon po, partner. Shout out sa mga nakatutok at nakasubaybay paso sa tuyang Facebook Live. Pati naman sa mga nagdadangog pa sa radyo sa mga oras na ini. Ayan. May nanggana ng tablet, may manggagana ng kas. Siyempre. 1,000 pesos ang nakataya mo yan, 1,000. Aldaw kita mo Sana? yan. Sa aga, 5,000. Ngunyan, 1,000. Correct. Aldaw kita mo yan yung Webes. Kaya 1,000 pesos ang gaganahon kan sa tuyang maswerteng cash winner. Kaya ang mahiwagang laganan ki... Mahiwagang fishball. Makanaggarapon eh. Pasok. Pasok. Sisa ito nag-atod kayo ni partner. Dahil lamang pinailing sa panbok. Sige. Ayan. Kalo-kago, Amray. Kalo-kago, partner. Sa mga nakaantabaw dyan, kaputanan nindoan sa indong mga cellphone. Hop! Alright! Ang maswerteng winner nasa kapalaran. Nasa palad ko. Ayan. Pwede daw ang palad mo, partner? Letter M. Okay pa man ang palad mo, M stands for maganda. Maha. M stands for maharut. Maha Blanca. M stands for matalino. Ano? M stands for matabil. Pwede. Aram mo, partner, kung ang nabunot na partner, saro sa mga... Igo kaya partner kasubago dyan na baga? So, so mga nagko-comment, may tigtarandaan na sindang pangaran. Aram mo, partner, gusto na aram mo mga gibo ninda? Gusto ninda i-convert ining parapol sa online sabong? May mga pustahan, partner. Partner! Ay, shoutout muna sa mga GIP na
Nakatutok ko niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon sa inyo. Partner! Kay Shano Calieja. Maray na pagkahapon, Shano. Imposible ni partner na dahil sumimbag. Kay Lear. Lear Asuncion. Maray na pagkahapon. Ang pangalan. Kan manggagana ni 1,000 pesos. Sa apelyido pa sa na partner, dapat kontakon mo ini. Sige. Ladies and gentlemen, sa mga nakasubaybay, ang makakakuha ni 1,000 pesos, Christine Joy Tawagon. Tawagon! Tawagon mo na! Number! Christine Joy Tawagon. Nagsabi kang tulo, partner. Sayang. Wala ka mo sa mga napili. Wala sa kasamiron. Wala sa wala. Maray na pagkahapon man kay Ryan Quinto. Nakatutok ko niya na pagkahapon. 0946 0946 2655 2655 113. 113. Maray na pagkahapon man kay Sige, tawagan mo na si Christine Joy Tawagon. Kay Franco. Adilye. Ayan. 46. Ano ang 46? Smart. Tananananan. Okay. Habang nag-alap Inapunan mo na si Christine Joy Tawagon. Iyon, tinawagan mo. Ayan. Hello? Hello po. Hello, maray na pagkahapon. Maray na po. Opo. Ay, Christine Joy. Christine Joy, taga sain katabi? Taga-Tabako. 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 Pira ng edad mo tabi, Christine Joy? 17. Maghanap ka daw tabi, Christine Joy, nin maayos na signal. May ayam dyan sa inyo, Christine Joy? Para man. Nagaano ka tabi, Christine Joy, sa mga oras na ini? Live mundo. Nag-iling na ang live me. Apo. Ay, wow! Nakatutok ka mo niyan. Considering Christine Joy, sisay ini na nag-apod sa imo? Anong pangaran ka nag-apod sa imo? Ayam pa. Brownie. Christine Joy, ansa imo tabing kaulay. Daig iba kundi si Mr. Seram, asin si Ma Salvador kan Bicol. Kung talagang nakatutok ka tabi, Christine Joy, ano ang color kan bado ni Mr. Seram? Black. Ano? Black naman eh. Ano? Black. Sa kuya ang black. Si Mr. Seram, ano ang color? Tama man siya, partner. Red. Ang nailing niyang black, sumidyas ko. Black ay sapatos. Nagulok siya. Sapatos. Christine Joy, ano ang color kanbado ni Mr. Seram? Green. Ano tabi? Nakatutok ka talaga? Christine Joy? Are you Taga-Tabako ini. Taga-Tabako ini. Ano ang address mo? Ano ang address mo? Taga-sain ka tabi, Christine Joy? Basagan, Tabako City. Basagan, Tabako pirang City. edad na nga ni? Pirang edad na ni Christine Joy? 17 years old. Nag-eskwela? Iyo po. Pira ka mong magturugang? Duwaman lang. Ano ang trabaho ni Mama? Housewife. Si Papa? Construction. Ayon. So, ayan. Ang cellphone mo, yaon sa talinga mo ngunyan. Kaya day mo nailing kung anong color kan bado me. Yaon po. O, yaon. Alangan man ang cellphone ilag sa lubot. Ika man na. Siyempre sa talinga. Christine Joy, anyway, maray na bareta ang bit-bit me para sa imo. Congratulations. Ika ang winner nin 1,000 pesos. 1,000. Salamat. Ayan. Saan mo gagamito ng 1,000? Itako po kay Mama. Itatao mo kay Sai? Kay Mama. Kay Mama. Nata. Ibabakal ni Mama ang urabang. Siguro, maski day iagad ni, day mo itatao kay Mama mo, talagang aagado niya ni Mama mo. Diba? Christine. Anina, bagay yun, treasurer. Yun talaga, oo. Sige na nga, bibi, utay mabakal nga kitang panira. So, anong masasabi mo, Christine Joy, sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Garbin? Tay ka ng gana. Salamat, Action. Ano po?
Putol-putol, partner. Maluya ang signal. Maluya ang signal dyan. Otro daw, tabi, ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol? Salamat, Bicol. Congressman po. Ay, Ayan. salamat. Klarado. Alright, congratulations, tabi, Salamat. Christine Joy. May maapod tabi sa imong staff kung mo arin, asin kung paano mo makiklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Iyo po. Apo. Okay. Bye-bye. O, ngunyan, partner, so ibang gusto man manggana, ano ang pwedeng gibuhon? Basa po kita, partner. Ang sabi digdi ni G. Bayaban, sana sa aga ako naman manggana. Sabi ni G. Bayaban, sige lang, antabay lang kamo buda, comment lang. Yes, ang magayon, asin gwapo, sabi ni Arili Moral. Yan. Dakulong partner ang nagmamaot manggana. Sige lang, di ka mo mawaran ng pag-asa. Taan tablet mi partner, rini mo pa. Ang mga cash na pwedeng, ano yan partner? Mangganahan, ihira sa indo, gulpi pa. Sige. Taga mauota ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, dakul ang matabangan ng mga Bicolano. Ay, paano manggana so ibang mga gusto man manggana ng cash? Remind ko lang tabi sa mga nagko-comment, day paglingawan na ibugtak an sa indong mga address. Importante tabi kung taga-sain ka mo. Dapat yaon tabi an sa indong address sa comment kung taga-sain, kung pirang edad. Importante, mga personal information. Tapos magtag, i-share sa tuyang episode. And syempre, mag-comment. Sabi yung kung nata gustong manggana. Correct, nata kay puhan mong manggana. And siya nga pala, partner, gusto talang ipaabot sa mga kababayan ta na Ural daw, live Ural na live! daw, live na tabi kitang madadalan asin madadanon ang programang Tabang Ora mismo kan Action Ko Center. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Warang Sabado, Domingo, partner. Okay. Paingalo iyan kan sa tuyang mga pag-iring. Testing ko lang ika. Ang mga tao na nasa likod ta partner, paragal-pagal man yan. At saka, yan man ang panahon para mag-swimming sinda. Correct. Tandaan tabi. Sabado, Domingo. Tama. Iyo baga. Oras man kan magpaingalo ka man, partner. Tama. Taong buhay kan tao baga, partner. Maray Saro ka sa ta, naman. maha ang babaeng walang pahinga. Tama. And ika si Mr. Serap, ang lalaking hindi lang masarap araw-arawin. Hindi, sala ka na naman. Iyugon mo na araw-arawin mo. Di ako nung mangyari sa kuya, kaya di maniwang ako. Nung tayo. Mawawaran ka nin kusog. Simple lang, partner. Yan si Mr. Siram. Yummy. Malanit-lanit, pero masiram. Masiram, pero kung minsan malanit-lanit. What color, what brand? Yan. Yan, Aper! Monday hanggang Friday tabi ang samuyang episode live alauna nin pagkahapon. Permi ka mo magsubaybay, lalo na sa mga estudyante, talagang si Congressman Saldico may 5,000 pa dyan na tablet para sa saindo. Tapos, mga estudyante. Milyones pa ang ipapanaong para sa cash. Sana para all. yan sa mga kababayan Bicolano. Siyempre, ang programang inidinisenyo para makatabang, makaalalay, makatauning kaugbahan, makapagtauning impormasyon. And makapag-tao, mga tugang nin kaugmahan sa mga kababayan tang Bicolano. Siyempre, makaalalay partner sa mga Bicolano na nawawaran ng pag-asa kasi nagkakaiguan ng kagabatan sa buhay. Tama. And siyempre, sa mga napipirot sa araw ganing oras, igwa lamang kamong pigdadangog na mga matabil. Correct, Buda. Iguan ng nagbuburubay partner. Tama. Asin dyan ang mga ka-action nagtatapos sa samuyang programa. Ngunya na pagkaldaw sa agaliwat. Aldaw ng Biyernes, magiribahan kita parehas na oras, asin parehas na programa. Siyempre, salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Ako man po sa inyong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. po. Ako man po, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Mabuhay! Asin God bless. Maray na pagkahapon, asin salamat.